Ech mengen, d'Fro ass, Liewe mer an enger Gesellschaft, déi Planwirtschaft mécht, oder liewe mer an enger fräier Gesellschaft? An enger fräier Gesellschaft, an enger fräier Maartwirtschaft ass et jo den Investisseuren hire Problem, wa se eventuell Mallë bauen, déi dann duerno net genuch géife genotzt ginn oder net genuch Zousproch géife fannen. Ech denken net, datt do dem Staat seng Roll ass, fir Privatinitiativ ze stéieren. Elo ass awer eent vun den Ziler vun der Landesplanung ass jo awer zum Beispill, fir ze soen, déi Pôles urbains ronderëm d'Stad Lëtzebuerg, ronderëm Esch, fir déi emol erëm ze valoriséieren, amplaz elo e weidert Stéck gréng Wiss zouzebetonéieren. Musse mer wierklech elo op 23.000 oder wéivill Meter carré erëm Beton schëdden? Ech mengen, d'Pôles urbains maache selwer genuch, fir d'Clienten ze verdreiwen. Wa mer kucken, wat DP an déi Gréng an der Stad Lëtzebuerg opféieren, muss ee soen, wou Parkplazen zerstéiert ginn, wou Busspuere gebaut ginn, déi de Verkéier nach méi schwéier maachen, do wëll kee Client hin. De Client wëll kënnen op déi Plaz kommen, wou en erausgeet, wou en eesse geet, wou e kafe geet. Dat ass extrem wichteg. An da sot Der gréng Wiss. Ech mengen, hei ass e Stéck Wiss, jo, un enger Autobunn. A wann een do net kann esou eppes wéi dat dote bauen, wou da soss? Do ginn ech dem Buergermeeschter honnertprozenteg Recht. Huelt als Beispill Ikea. Ikea steet elo op der aner Säit vun der Grenz, och op enger grénger Wiss. An do hu mer Quadratkilometere gréng Wiss riets a lénks vun der Autobunn, wou ee ganz flott esou Zentren hätt kënnen implantéieren.